sana nankuragereri inde go morati mbaragereri Biyamana Marieta Steve Arika omwe msewe wadi ibeno abakongo bolega 92 nabubara ali asebeno kyagera abana bali ba kunaba babere barwete kurubeno nagaiga batatu akitu abanga no mweshimiwe bona yatoko ni abagaiga mambye nande togende bali baibeno ige family pole bono tukutukwere ntutwara mangana mange amagendero gagwe kwana na rurunguria ni chiringiri busta biyamono uyo nande tuatarire nere na achagatarira ji familia na nje nagenda soburuguru nkaba gwakirisha nere na gwakirisha family jiri buna mwaigure mambi no tokali bali buranyori bagana batugutira biyamono mheshimiwa onye tubwate nyanda mwa Mungu aniga nimetenga mwaro sirikintu kuona ni ngaiga ya msembe. God is good and all the time. Itangania Samaria ni gongoro kwa mheshimiwa Wycliffe Siocha mononi go bakonda ngere bune mbande igondo mu MCA we ward ye korokubuna ichuni gesanaga kina naga ike miake yembwata bono ndo chenga go chindi go tambuka 35 asoboge mabuane na nyakwanda matanga abantu batatu bakwaeniwa na basirete taria bangina na bagaka abagosira taringa barengi gosene kenywe waime igo bagosira kubagenderete korigereri gose korigeri chi family chiabo no bororo nene lakini asabire se miaka ya nemekanga Nyasare michi family chiri chiatigara family ya Richard family ya Boaz family ya John Nyasaba ichori chinga ke chiga chobo kendo bonene na Nyasaye ne narago sabanga mumutabene ke kogerera ko mutamerete kendo nkyo ke gosinyasare jengo kwa na inje tata asirete kimbwato mwako yo monenu sundigerete myaka ebere lakini Nyasaye otokiniri na ndo toire ribaga ryokugambira abantu igona asabire nga ababura kabali batigara mumutamere Nyasaye abana umwatigeru Nyasaye nere urabarere ntwara gosabayo egia kabere inche anara matangana na atandiri wonjali ndaro chinga kiare esababu ngote bandaro chinga kiare we are giving audience ase bintu bigweta gusibigo korekana seta keke na bya koragendo kieke byaera we are not concentrating in a kichi family chichira konywe abarayi bakwana babekebesa bagenda batari kurigera nkiabangi na bagotikara korumagega na soroire geko gara nima etembare batigara barayikere musubati donya mangana datinga nerare nkereria bwatu musubati nonya noyomo na ituko toko chukukwana gochie county go musubati onde na bwatu erebya gosere bobe ekina kia barayi babwenete kokora egia kabere ne kyo moerio eko randa kuane tina bora nyole nkure kanga kerense